Jak Siti Aminah, óh lheueh nyan Ummul Aiman, Rasulullah dengan tumpangan yang sangat sederhana. Ha, jak ngon unta. Na jiôh geujak. Dari Meukah neujak u Madinah, mak, nyoe tapeugah nyoe bacut, mubacut mantong meulimong minét, sabab meunyoe tapeugah panyang that cit cukôp panyang, hana meujan habéh. Udeb Nabi 23 thon dalam membawa risalah. Umu Nabi 63 thon. Mulai tercatat kegiatan Rasulullah, yang tercatat kegiatan Rasulullah dari sigohlom lahé hingga dengan usia Nabi 12 thon. Lheueh tinggai sajan paman geuhnyan, sajan Abu Talib, nyang na geuteupeue lé ureuëng, kegiatan Nabi hari-hari, Nabi neupeungon paman untuk berdagang. Nabi geuikot geureubak gob. Hai aneuk yatim piatu, Abdul Muttalib, orang yang sangat tegar. Ho nyang geujak geuba, geupeurunoe, udeb kreueh that. Putra kreueh, kerasnya kehidupan, kejamnya dunia. Itu yang dirasakan oleh Rasulullah. Nyang keujeuet kan, meunyoe na aneuk yatim lam gampông, bèk neudot-dot. Aneuk yatim nyoe na wasaf Rasulullah bak aneuk yatim. Ureuëng gasien na wasaf, artinya ada sifat nyang neugalak lé Allah, nyang neugalak lé Rasulullah. Bèk tapeuhina ureuëng nyan. Siapa yang menghinakan kaum fakir miskin, maka hidupmu akan hina dunia dan akhirat. Siapa yang tak mau memuliakan anak yatim, Allah Ta'ala akan membalas dengan sesakit-sakitnya kepada aneuk keturunan geutanyoe teungoh dalam dunia. Bèk mayang-mayang keu awaknyan. Ka han ék tabi teungku, bèk tapeukabeh. Ka han ék tabantu, bèk takeureuléng. Ka han ék tabri, bèk tajak tham. Ureuëng laén ibri keupada jih. Rasulullah hék bak neumudeb jra. Aneuk yatim nyan adalah na sifeuet Nabi bak jih. Peue sifeuet? Sifeuet yatim. Meunyoe teukeudi aneuk yatim nyoe berhasil, maka dia itu akan sungguh sempurna. Aneuk yatim hebat. Walaupun jih uroe nyoe manyak-manyak mantong, tapi 40 thon kemudian jih nyan akan jeuet keu peumimpin. Tuha geutanyoe ka rayeuk jih. Nyang bèk tajak pike ban ka aneuk yatim hana sapeue na. Setiap orang ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyan bèk tuwoe teuh. Sabe-sabe na asoe lam donya nyoe. Sabe-sabe na ureuëng dalam donya nyoe. Ureuëng nyang tinggai dalam donya nyoe, pajan masa gobnyan tinggai, maka masa nyan adalah hak gobnyan. Peue atra nyang geuneuk peugöt, nyan hak gobnyan. Geubri hak lé Allah. Bahkan nyang ka takalon-kalon lé geutanyoe, keubeurhasilan nyang geurumpok lé ureuëng yatim. Awai gobnyan yatim, tapi dudoe teuka rayeuk geuh, meunyoe sukses aneuk yatim, sesukses-suksesnya. Andai kata meunyoe anco juga, seanco-anconya. Nyan tergantung bak geutanyoe masyarakat. Bèk tajak peutanggong jaweueb bak keuluwarga droe tok. Karena aneuk yatim nyan amanah Allah, mandum akan geupeutanggong jaweueb bak manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe. Han tatanggong jaweueb uroe nyoe, uroe kiamat Allah Taala akan geutanyong. Lagèe nyang na dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan ada pertanyaan nanti pada hari kiamat, yang bahwa bagaimana engkau menyayangi para yatim, bagaimana engkau memuliakan para fakir miskin. Han tajaweueb lam donya nyoe, payah jaweueb teungoh uroe kiamat. Lam Quran Allah Taala akan peugah bak surah An-Nisa, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Kutanyong teungoh bak kah, padum droe aneuk yatim di gampông kah. Kutanyong teungoh bak kah, kiban ka peulaku aneuk yatim di sampéng rumoh kah. Kutanyong teungoh bak kah, kiban ka boh yum hamba lôn nyang miskin-miskin. Óh watèe udeb meusigoe deungon kah dalam dunia. Peue atra taneuk jaweueb ngon? Meunyoe geutanyong inoe lam donya, jeuet tapeubloe tanoh-tanoh blang meudua aré, tajak peugöt rumoh aneuk yatim. Meunyoe geutanyong lam donya, jeuet tajak top breueh, jeuet tajak bloe breueh meudua aré, tajak jok keupada fakir miskin. Tapi uroe kiamat teungoh geutanyong, ho taneuk jak? Kiban talakèe meu'ah? Gèt that jai meuilanya ureuëng bu geutanyoe lam donya nyoe. Maka jangan pernah bermimpi kamu telah menjadi orang baik kalau masih ada orang di sekitarmu itu hidup dalam keadaan kelaparan. Jangan pernah engkau mengatakan kamu itu orang mulia kalau seandainya masih ada tetanggamu yang hidup menderita. Bèk. Kon bak geutanyoe ukuran agama, Teungku. Ukuran agama bak droe geuh Rasulullah. Ukuran agama bak droe geuh lé Allah. Ukuran agama bak ureuëng nyang geubi ileumèe agama lé Allah. Meu ureuëng nyang ka na iéleumé hai geupeuseumpurna, peue lom geutanyoe nyang hana muphom. Maka watée geupeugah lé ureuëng nyang na muphom, lé ureuëng nyang meuhi muphom geuh, muphom iéleumé agama, watée geupeugah bék neubantah. Nyoe ilôn keu amanah bak droeneuh. Pakon tugaih lôn uroe nyoe. Tugaih lôn uroe nyoe neuundang lôn keunoe, neuyue jak lôn keunoe. Bak sigoe ka dua goe tajak. Acara beujadeh, bék teupeh na teuh lôn peugah, lôn hana kuakheun keu droeneuh. Droeneuh ureuëng Islam, lôn ureuëng Islam, droe umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Nyoe lôn peugah keu droeneuh, lôn peugah keu droe lôn. Sabab droeneuh neudeungoe haba lôn, lôn mi hana kudeungoe atau kupeugah keu droe ku, kureueng aja lôn. Brat lôn ngon droeneuh. Pane na hayeue-hayeue lam donya nyoe. Sama teuma duek. Idroeneuh seumayang peuet rakaat, ilôn peuet rakaat cit leuhô. Seumayang leuhô peuet rakaat, ilôn peuet cit, idroeneuh hadap kiblat, lôn hadap kiblat cit. Idroeneuh tueng seumayang, lôn tueng cit. Idroeneuh beuet Quran, lôn beuet cit. Artinya kita sama, tugas kita sama. Ha, khalifah. Amara bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar fahuwa khalifatullah. Ureuëng yang selalu mengajak orang lain dalam kebaikan, dalam kebenaran, melarang orang lain dalam kejahatan, pada kejahatan, maka orang itu adalah khalifah Allah. Nabi tanyoe neudeh neubeurangkat. Neucok lé Aminah, beurangkatlah. Na jiôh geujak, jiôh. Padum meter? 500 kilometer. Meunyoe teukeudi tajak dari Beureunuen u Banda Aceh, 100 kilo leubeh. Meunyoe tajak dari Beureunuen keu keudeh u Medan, nyan antara daerah 300 kilo ataupun kureueng bacut. Meunyoe tajak keu keudeh u timu, rab trok u Jambi. Jak ngon guda, lam uroe tarek, bak kayée hana. Meunyoe geutanyoe-geutanyoe nyang ka lheueh tajak u Tanoh Suci, nyang ka lheueh tajak umrah ataupun lain sebagainya, tanyoe bisa membayangkan. Nyang ka jeuet tajak keudeh u Meukah, han, teutangieng, ha. Geuyue bayang. Bagaimana yang Rasulullah rasakan pada waktu itu? Dari manyak Nabi pat geumeu'en, keadaan Rasulullah pakriban. Ngon taingat-ingat nyan, kita lebih paham. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun Sirah Nabawi, kisah perjalanan udeb Rasulillah. Neucok lé Aminah beurangkat keudeh u Madinah, bak kuburan ayah, 500 kilo perjalanan. 500 kilometer, jiôh. Jak woe 1000 kilometer. Dubna umu Nabi 6 thon. Man 6 thon aneuk miet jak ngon guda, teungku, jak deungon unta. Uroe meulimpah tarek. Hana teudoh bayang kesedihan nyan. Tapi Nabi seumangat. Peue seumangat? Nyang neuharab lé Rasulullah akan bertemu dengan ayahnya. Singkat cerita tapeugah, nyan lé piôh-piôh, piôh-piôh bak jalan trok lah bak teumpat. Watée Nabi ka trok keunoe u teumpat, neukheun lé Siti Aminah. Siti Aminah neukhém, tapi ié mata meuléng-léng. Neukhém, neukhém, neubri seunyuman keupada Rasulillah. Cuman, ié mata Siti Aminah iteubiet. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai ibunda, kenapa engkau menangis?" Neujaweueb lé Aminah, "Tidak, Nak. Tidak, Muhammad, aku tidak menangis. Meunyoe ié mata droeneuh iteubiet agama, seunang lôn neuk, bahagia lôn. Ka lôn intat gata bak kuburan ayah gata." "Pat mak ayah lôn?" geutanyong lé Nabi. Neutanyong lé Nabi, Nabi aneuk manyak, wajar Nabi nyan neutanyong. Karena Nabi hana mengerti dengan masalah dunia nyoe lom. "Nyoe pat neuk ayah gata?" Nyoe lagée aneuk geutanyoe cit, Teungku. Lagée aneuk geutanyoe cit, mak. Uroe phon tamé bak kuburan, jih hana iteupat kuburan yah hai. Tapeugah-peugah lé geutanyoe, yah jih ka geujak meuranto, yah jih pulan, yah jih pulet. Tacok lé geutanyoe ureuëng nyang ka tuha tamé bak kuburan ayah. I Nabi lagée nyan cit peurasaan. Óh watée ka geuteupat kuburan ayah, geupeuleumah, neubeudôh Nabi, neuéh ateueh kuburan. Nan teupeue geuh, "Abi, Abi, hai bapak lôn, hai ayah lôn. Ayah, neupeugoe kuburan, kiban lé peugoe kuburan ku? Kiban hi peugoe kuburan?" Neuwa batée jeurat di Rasulullah, neupeuduek mieng di ateueh batée jeurat. Han geuminah-minah. Sang-sang ureuëng nyang geuuem lé Nabi, padahai sit jeurat mak. Nyan kehidupan nyang geurasakan lé Rasulullah. Watée geupakat woe lé Siti Aminah, hana tem woe, that treuk mak tawoe. Hai aneuëk ka malam, tanyoe hana peunginapan inoe, teungoh tariwang lom. Bujuk, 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 bujuk Rasulullah neuwoe. Unta neuék, tapi mata u likot. Geutreun lé Nabi, geuplueng lé, geujak wa ayah geuh lom. Nyoe ban peujuangan, tabeudôh geutanyoe takhianati uroe nyoe. Beutôi-beutôi manusia tak punya moral geutanyoe. Meunyoe dubnoe peujuangan Nabi, sehingga taturi keubeunaran, taturi Islam, taturi syeuruga, taturi neuraka, walaupun barô tadeungoe, taturi ileumé agama. Sebegitulah kehidupan Rasulullah. Meunyoe na aneuëk geutanyoe uroe nyoe dilawan agama Allah, alangkah durhakanya orang yang tidak mau menerima keputusan nyang ka lheueh geumé lé Rasulullah. Jahat that tanyoe. Bék tapeugah tanyoe droe tasayang keu Nabi. Meutaturi that Rasulullah. Wajah hana takalon, tapeumeunan-meunan keudroe teuh. Di saat geutanyoe tadeungoe Rasulullah, tadeungoe ceurita Nabi, han meunarek até teuh. Berarti tanyoe nyan ureuëng maté até. Neucok lé Siti Aminah. Wow. Hana jiôh lom. 2 kilometer. Daerah 2000 meter. 2000 meter perjalanan mantong tau. Siti Aminah neupeugah bak Ummu Aiman, "Ummu Aiman, tang mumang lôn, tapi yoh lé siat jeuet." Nyan bahasa tanyoe. Jeuet neupeugah. Jeuet tapi yoh siat. Oh, watée piôh siat, Nabi Muhammad neupeutreun, neubeudôh Nabi neuduek, neukheun lé Aminah, "Neuk, tapi idin neuk lôn éh lam lumueng gata siat." "Jeuet, Mak." Karena hana bantai. Nabi teungoh neuduek simpan, neubeudôh Siti Aminah nyang ka ata abée nyan jeuet. Hana tika, hana sapeue. Neupeurubah rueng Siti Aminah, neupeurubah ulée dalam lumueng Nabi. Nabi hana muphom. Aminah dalam keuadaan brat sakét. Neukalon lé Rasulullah ié mata Aminah meuléng-léng watée geungieng mak geuh ka geuklik, Nabi pih neuklik. Neusampôh ié mata mak, mak neuéh lam lumueng, Ummu Aiman hana geuteupeue peulaku lé. Ka syok, rabdon Ummu Aiman. Maté pikeran, geuneuk peubuet hana geuteupeue peubuet. Siti Aminah dalam keuadaan gobnyan nafah, kameuri, payah bak geutarek. Memang cit sakét keuneuk woe bak Allah. Rasulullah hana geuteupeue. Watée Nabi neuklik, neucok jaroe Siti Aminah neumat bak mieng Rasulullah, neusampôh ié mata aneuëk, aneuëk sampôh ié mata ma. Kiban seudeh ngku, barô woe bak kuburan ayah, tiba-tiba mak brat sakét. Dudoe neupeugah haba Siti Aminah beujeuet, "Muhammad, teukeudi neuk meunyoe lôn hana lôn sajan lé sajan gata, lôn woe bak Allah. Lôn aneuëk hana keucewa, lôn bahagia aneuëk, kareuna lôn ka lheueh lôn peulahé gata." Meunan-meunan lah panyang geupeugah. Hana treb keumudian lheueh peugah haba bacut, nyan haba nyan panyang, bék tapeugah uroe nyoe, sabab nyoe jeuem pih ka teulat. Neulakée idin Siti Aminah meuninggai. Nyang peureulée taneuk peugah, kiban peurasaan Rasulullah, neuci bayang siat. Nyoe bék batat teulé lheueh nyoe. Putra nyang ka tabeuet peubuet lagée beuet. Kiban peurasaan Rasulullah, neuci bayang-bayang keu lé droeneuh, ci hadirkan peurasaan. 2 jam melihat kuburan ayahnya, bukan ayahnya yang beliau lihat, tapi nyang geukalon lé Nabi jeurat ayah. 2 jam lheueh geuteupat kuburan ayah, Rasulullah geukalon meuninggai mak ikeue mata lam lumueng droe geuh. Ho geujak Nabi bak soe geumeungadu cara meudoa. Seudeh, beutôi-beutôi meunyum. Meunyoe teukeudi taneuk tunyum-tunyum, sang han batat geutanyoe disinoe dalam dunia nyoe. Han batat geutanyoe. Adak meukarat that udeb tanyoe han tailanya agama nyoe. Adak beurangkaban seungsara geutanyoe han zalem tanyoe. Adak beurangkaban gasien geutanyoe han tapajoh sang péng riba. Han tapajoh péng hareuem, han tapeungeut gob. Meunyoe teukeudi tajak peugah lé geutanyoe seungsara, tapeugah tanyoe peudeh udeb, phét udeb. Dubna phét udeb Rasulullah dibandingkan deungon geutanyoe. Lheueh meuninggai, ija kafan hana, bék neupiké na kafan. Cuman pakaian seala kadar, pakaian apa adanya, na bajée gantoe, na saboh dalam keureutah, meunyoe bahasa tanyoe. Neubeudôh Ummul Aiman, neucungké tanoh deungon jaroe geucok kayée, neubantu lé Rasulullah ubé-bé trok Nabi. Ha, neumat lé Nabi, neumat kayée, neukurek-kurek tanoh. Watée ka meuhi jeuet keu kuburan, peue neupeugah lé Ummul Aiman, "Wahai Muhammad, aku mohon, Janganlah engkau melihat kemari. Janganlah engkau melihat ke sini, nak. Tolong pandang ke arah yang lain. Iya geuh Ummul Aiman kok han geubi tanom. Iya Ummul Aiman, meunyoe geungieng Ummul Aiman geucok Siti Aminah geupeutamong dalam kuburan, kok han geubi tanom. Kok geuklik Nabi, kiban cara uroe karab Maghrib. Nyan ban phét. Nabi seumeuteh neubeudôh Rasulullah neukalon ho laén. Dudoe óh watée ka lheueh seuleusai peunguburan, ka lheueh geutôb tanoh, ka lheueh geupakèk tanda-tanda bacut, ka lheueh geupakèk kayée-kayée ranting keu ngat mupat, barô geubeudôh Ummul Aiman geucok Nabi Muhammad keucil, cok Rasulullah puwoe keudéh u gampông, keudéh u Meukah. Singoh Teungku barô trok. Meuuroe-uroe barô trok keudéh. Watée geutok-tok pintoe Abdul Muthalib, geutanyong lé Abdul Muthalib lé nèk geuh, "Muhammad, aina ummuk? Di mana ibumu?" Nabi hana sot. Tahu na Rasulullah, hai aneuk miet. "Aina ummuk?" Pat mak gata? Até tajak lhée lagoe, pakon mak gata hana iwoe? Ho ka mak gata? Sabab Abdul Muthalib hana neuteupeue. Geutanyong sigoe treuk lé Abdul Muthalib. Ummul Aiman ka neutikui. Ummul Aiman hana lé neutanyong bak Nabi. Ummul Aiman, "Ho Aminah?" Barô neuklik Ummul Aiman. "Wahai Abdul Muthalib, neupeumeu'ah lôn. Aminah ka meuninggai dalam peurjalanan. Lôn ilah daya, lôn paksa droe, lôn peuna teunaga untuk lôn puwoe Muhammad, lôn puwoe bak droeneuh." Rhot, teuôt geuh Abdul Muthalib ateueh tanoh. Ngon teuôt neujak neujak uem Nabi, peue teuma neupeugah bak Rasulullah, "Wahai Muhammad, mulai hari ini akulah bapakmu, akulah bundamu." Geuklik Abdul Muthalib musok-musok, nyan ban Teungku peujuangan cék. Nyang tapeugah makna peujuangan cék seujarah keucil. Nyang tapeugah panyang dan ku ireumpok abéh pikeran teuh. Ha, nyang tanyoe beuseuring tabaca-baca kisah nyan, supaya ngat sadar deungon keuhidupan. Maka dalam hal nyoe, bak uroe nyoe, nyoe geutanyoe nyang ka tamudeb dalam bumoe Allah Taala siat sapo treuk. Tugas geutanyoe siat inoe, sebagaimana nyang neupeugah lé Allah, le that peurintah-peurintah Allah Taala nyang na dalam Al-Quran, tanyoe nyoe ureuëng beriman. Beriman kepada Allah, tapatéh tanyoe Allah Taala na. Allah Taala ada, tidak bertempat, tidak berjihat, tidak berarah. Allah Taala ada, tetapi Allah tidak membutuhkan kepada siapa-siapa. Qiyamuhu binafsih, meunyoe dalam Al-Quran geukheun, "Wallahu la ghaniyun 'anil 'alamin." Wallahu la ghaniyun 'anil 'alamin. Allah Maha Terkaya daripada segala alam yang telah tercipta, termasuk aras dan kursi, termasuk langit dan apa saja yang ka lheueh geucipta lé Allah, termasuk syurga dan lain sebagainya. Allah tidak akan pernah butuh sampai dengan kapan pun. Mustahil bagi Allah membutuhkan tempat. Meunyoe Allah Taala na tempat, sama dengan Allah Taala berhajat. Meunyoe Allah Taala berhajat, peureulée kepada peue laén, salah ayat Al-Quran. "Wallahu la ghaniyun 'anil 'alamin." Allah Taala terkaya daripada segala alam, daripada segala coba, daripada segala ciptaan. Tidak ada sesuatu dalam dunia ini kecuali semuanya adalah Allah lah penciptanya. Allah hana peureulée sapeue. Óh lheueh nyan tanyoe tameuiman kepada Rasulillah. Tanyoe tameuiman kepada nabi dan para nabi-nabi, lagée nyang na dalam Al-Quran. Tetapi nyang geuyue pahami bak geutanyoe adalah tentang sejarah kerasulan, kenabian, perjuangan, kehidupan, siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Semua nabi dan rasul memiliki sifat itu. Nyang wajéb tanyoe tuoh, meunyoe hana han sah iman teuh, kiban nyang na bak Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Óh lheueh nyan tanyoe geuyue meuiman. Geuyue meuiman kepada Al-Quran. Geutanyoe percaya Al-Quran itu kalamullah. Kon Al-Quran saja nyang geupeutreun lé Allah. Ada kitab Injil, Taurat, Zabur, dan Al-Quran, peuet macam. Tapi tanyoe nyang geuyue pahami adalah Al-Quran, karena nyan adalah titipan Allah nyang neujok bak Nabi geutanyoe, geuyue peurunoe kepada geutanyoe umat. Berbicara beriman kepada Nabi, sejauh mana kita beriman kepada Rasulillah? Nabi neupeugah nyoe keu gambaran. Ha, nyoe gambaran bacut. Tapi hana habéh muphom teuh. Payah ngon tabeuet, payah ngon ta-ék-ék beuet. Lheueh tabeuet taci amalkan lagée tabeuet. Bék tareuloh iéleumé nyang ka tabeuet ngon cara saling memfitnah, saling caci, saling maki, saling dendam, memutus persaudaraan. Itu tak akan pernah bermanfaat ilmu yang kau dapatkan. Kenapa? Al-ilmu nurullah. Iéleumé nyan adalah cahaya Allah. La yahdi illa man asi. Allah Taala han geubri iéleumé nyang bermanfaat kepada ureuëng nyang mantong lalée deungon buet maksiat, baik maksiat secara zahir ataupun maksiat secara batin. Kareuna tanyoe takheun, "Idroe ku kuyak beuet na, tapi hana ubah-ubah ku. Kuyak beuet sabe kutem. Bab upat sabe na kubeuet, tapi até kuwoe sabe roh kumeuupat. Dan até meukarat ku, teungku-teungku kuupat." Na iron meunan? Nah, han kuat beutôi. Hai meunoe makna upat teungku. Ureuëng peubeuet teuh. Nyan teugeupeugah surah hai teungku meuri brat bacut bak geupeugah, meupeurasaan teugeukheun keu geutanyoe. Teutawoe takheun, hana mangat lé beuet bak teungku nyan, gadôh geupeugah geutanyoe sabe-sabe. Na neukheun na? Nah, peue nyang peugah? Nyan hana na peugah lagée meunan, nanti hayeue that droe ngon awak jiniep. Cit roh takheun ata nyan meusigoe. Hana seunang teuh, hana paih peurasaan teuh. Nyan kareuna jiwa tanyoe mantong desya. Tuboh tanyoe mantong beudesya. Meunyoe mantong beudesya, hana manfaat iéleumé nyang tanyoe mita. Iéleumé na, tayak beuet tatem. Teugeupeuga jeuet teuh, até tapeubuet ka hana thé. Geupeugah lé Nabi, "La yahdi illa man asi." Ilmu itu tak akan pernah mampu menerangi hati si hamba kalau manusia itu masih ada aib dalam jiwa. Toh aib jiwa? Sifat-sifat yang tercela lagée nyang neupeugah dalam kitab tasawuf. Ci yak beuet. I Nabi neukheun. Peue neukheun? Nyoe untuk kesempurnaan-kesempurnaan iman, le that ayat, peue kheun le that hadis yang membicarakan tentang kesempurnaan iman. Antara lain Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajmain." Lôn ulang sigoe treuk. Nabi neukheun bak Saidina Umar dan bak sahabat-sahabat nyang laén. Nyoe tanyoe tatimang-timang keudroe di uroe nyoe. Nyoe tapeugét Maulid Nabi dan mantong siap tanyoe. Padahai Maulid ka padum uroe nyang ka u likot, tapi mantong siap karena kegiatan tanyoe gohlom selesai. Insya Allah Taala, Allah Taala akan memberi nilai terbaik kepada geutanyoe. Nyoe ujeuen nyang itreun nyoe, nyoe jeuet keu saksi. Meutamah jeuet keu saksi uroe kiamat. Han ék tabileueng padum boh titek ujeuen nyang rhot ka dari bunoe. Nyoe ujeuen nyoe jeuet keu saksi singoh uroe kiamat, karena dia hadir di ateueh peurintah Allah. Bék keucewa-keucewa teuh. Nabi neukheun, "La yu'minu ahadukum." Tidak beriman di antara kamu. Tidak beriman salah satu kamu. Artinya tak sempurna imanmu. "Hatta akuna ahabba ilaihi." Barô sempurna iman gata, "hatta akuna ahabba ilaihi," sehingga adalah daku orang yang paling engkau cintai. Pajan sempurna iman geutanyoe? Watée geutanyoe mampu mencintai Rasulillah. Dari peue tacinta Nabi? Ngon peue geupeubandeng lé Nabi? "Min nafsihi." Na yum nyawöng geutanyoe, meunoe nyang keuneuk peugah. Meunyoe Nabi meukarat, Nabi teuancam, nyang ék peuseulamat geutanyoe bak adat, artinya tanyoe di sinan. Meunyoe teukeudi Nabi neukheun, "Cidong inan siat, bék keunong panah ateueh lôn," ék tatem meumaté-maté ngon Rasulullah geutanyoe. Leubeh gét maté tanyoe dibandingkan dengan wafeuet Rasulullah. Kalau kita telah mampu mengorbankan jiwa, mengorbankan nyawa demi Rasulillah, nyan kana tanda bacut geutanyoe ureuëng beriman kepada Nabi. Tapi tanyoe han tatem. Dek ilée tayak peugah tayak suet nyawöng untuk tapeuseulamat, lagée nyang neupeugah lé Rasulullah. Uroe nyoe Nabi ka hana lé, tapi nyawöng tanyoe mantong peureulée, Teungku. Nabi ka neuwoe bak Allah, keuneubah Nabi mantong tinggai hingga deungon uroe nyoe. Keuneubah Nabi mantong tinggai hingga deungon uroe kiamat. Adakah kita siap mengorbankan nyawa demi agama Allah? Peugah bak babah siap. Nyang reuncana na, tapi hakikat watée trok teungku han ék. Pakon han ék? Na kode barô ék. Ilôn tugaih peugah, tameudoa beu ék tapeubuet. Barô ék tasayang keu Nabi leubeh daripada nyawöng droe. Barô ék tanyoe tasayang keu agama nyoe leubeh daripada nyawöng droe. Kalau seandainya darah kita dalam tuboh tanyoe tidak pernah terkotori dengan uang haram, dengan makanan haram, dengan minuman yang haram. Tapi meunyoe lam darah tanyoe na ata hareuem, lam darah tanyoe na ata syubhat, dalam darah tanyoe na ata nyang hana haleue bak Allah. Meunurot Allah, meunurot agama hana haleue. Nyan teungku han beuhe teuh. Karena neujaweueb lé Ibrahim bin Adham, "La yaqdiru alal jihadi wala manfaata alal ilmi illa bi syurbin wa akli min halalin." Hana ék tamuprang, hana beuhe geutanyoe tapeutheun agama ru darah. Yo teuh keu maté, sayang keu aneuk, sayang keu hareuta, sayang keu keuluwarga, sayang keu manusia. Leubeh gét geutanyoe meunoe tapeugah bah reuloh keu daripada maté ku. Bah pulan, bah pulén, bah meunoe, bah meudeh. Uroe nyoe lagée nyoe tacok keusimpulan. Padahai nyang neupeugah lé Nabi, hareuem plueng, wajéb maté untuk peuseulamat amanah Allah, untuk peuseulamat amanah Nabi. Kalau kamu tidak ingin menjadi manusia durhaka nanti pada hari kiamat, kalau kita tidak ingin diam dalam neraka, maka berjihadlah. Man ék-ék tamuprang nunggu. Meunyo tamuprang maté syahid. Reuncana na beusyahid. Tapi hai mak meutuwah, hana jadeh tamuprang. Geusuan keunoe. Meunyo teukeudi na darah hareuem sajan teuh. Oi lôn hana kucu-mucu. Uroe nyoe teungku hana tacu-mucu. Teumayak-mayak tapeurajih dum tapajoh boh jambé gob na talakée idin. Tapajoh boh umplam gob. Ata beurojeh-beurojeh, gohlom talakée idin. Ata nyan ka lheueh tapajoh, keu darah ka jeuet. Uroe nyoe teungku jak lakée meu'ah. Na neumé péng cupo sajan na. Na roh neumé péng sajan na. Soe ramé mé nyang hana mé. Inong Ayub nyan na neumé péng sajan na. Hana le. 10 ribée mantong na. 5 ribée na. Na mé péng 5 ribée sapo? Kulakée péng nyan uroe nyoe keu lôn neubi. Ha, jak bi, cok tak jak. Ha, nyoe ka jadeh gak lakée, walaupun lam ujeuen. Keupeue na biya péng nyan? Kon keu lôn, mak. Lôn peugah lôn lakée keu lôn, tapi kon keu lôn. Ha. Hana lom lôn mita seudeukah keudroe lôn gohlom. Kon keu aneuk yatim di dayah lôn, walaupun ramé di dayah. Tapi péng nyang lôn lakée bak droeneuh uroe nyoe untuk tapeuseb keu tapeugét rumoh aneuk yatim nyang na di Panga Calang. Na aneuk yatim ipai Panga nyang ka iéh lam ujeuen ka meuthon-thon. Hana rumoh, jiminah-minah. Iéh bak rumoh nyoe siat, iéh bak rumoh jéh siat. Mak ina ureuëng gasien, meutanoh geutan. Trok bak tingkat tanoh-tanoh payah bloe BO untuk lot rumoh. Seumoga seudeukah droeneuh uroe nyoe beumanfaat keu aneuk meutuwah nyan, beumanfaat keupada keuluwarga nyan. Ah, neujok, bék neulakée-lakée meu'ah nyoe. Lam ujeuen nyoe tapeugah haba. Hék kukudeh bak kujak, ka bunoe ka kupeugah meunyoe kriet lagée thot, euntak ngon maté kon kujak lé lagée keunoe. Rupa jih kriet ureuëng droe pun tameusyara ngon ureuëng kriet, ireueng pok deuk teuh that. Kon keu lôn leubeh-leubeh. Ka. Nabi neupeugah, hana sempurna iman meunyo gata han tatem sayang keu lôn leubeh bak diri gata, han tatem sayang keu lôn leubeh bak hareuta dan nyawöng gata, daripada aneuk gata, daripada ayah gata, daripada saudara-saudara gata nyang na dalam dunia. Meunyoe andai kata Nabi geumeulakée, geutanyoe toh leubeh tapiléh. Hai, barô 5 ribée talakée péng ka gabuek ai droeneuh. Hai. Teukeudi meunyoe Nabi geumeulakée bak geutanyoe, geutanyoe peureulée aneuk geutanyoe ilakée patu barô. Nabi geulakée péng bak geutanyoe 50 ribée, geuyue jak bloe seumén ngat lheueh rumoh Allah. Nyan peue tabloe patu aneuk, peue tabloe seumén nyoe meunurot geutanyoe? Bloe patu ilée kah? Teungoh uroe kiamat bék neumeureumpok ngon Nabi beuh. Nabi han geumeureumpok ngon ureuëng nyang tidak mau membantu perjuangannya dan meunan cit hal-hal nyang laén. Maka oleh karena nyan, tanyoe uroe nyoe tapeugah droe meuiman deungon Rasulillah, étna tameuiman deungon Nabi. Dan geutanyong lé sahabat, soe tanyong? Geutanyong lé Abu Bakar, geutanyong lé Saidina Umar, "Ya Rasul, mata akuna mu'minan shadiqan?" Pajan, ya Rasulullah, lôn jeuet keu ureuëng meuiman nyang beutôi? Neujaweueb lé Nabi, "Nyoe ka abéh. Nyoe poh 12 kureueng 5 minét." Poh 12 bah, insya Allah Taala ka tapiôh. Bék na pike gohlom trok poh 12 iboh. Ka poh 12. Ha, meunyoe teukeudi ka abéh nyoe ka seb, ilôn pih keuneuk woe. Nyoe bék neuyue piôh-piôh lé. Nyoe nyang lôn treun inoe, lôn ék aju meuto, lôn woe mah hana piôh lé biak. Han. Pakon na acara laén. Na acara apa laén nyang lheueh-lheueh ho inoe. Ada ujeuen ureuëng nyan pih jadeh. Jadi meunyoe treb that taduek eunteuk han trok teusaho. Neupeugah lé Saidina Umar neutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, mata akuna mu'minan? Kapan aku ini menjadi orang mukmin yang sejati?" Neujaweueb lé Nabi, "Apabila gata tacintai Allah sepenuh hati." Pajan teuma ilôn lôn cintai Allah, meunyoe gata ka ék tacintai Rasulullah sepenuh hati. Geutanyong lom lé Saidina Umar, "Ya Rasulullah, kaifa akuna tuhibbu ilaika? Bagaimana caranya aku cinta kepadamu?" Meunyoe memang, ya Rasulullah, nyan syarat, lôn siap, ya Rasulullah. Peue siap? Lôn siap lôn korbankan apa saja demi mendapati iman yang sempurna. Nyan ban Saidina Umar, dan beutôi lagée geupeugah. Dudoe geujaweueb lé Nabi, "Meunyoe nyan gata tanyong, wahai Umar, meunyoe gata tapeugah taneuk cinta lôn seupunoh hati gata, mudah ceuritanya." Kiban cara, ya Rasulullah? "Ittabi' tariqatahu." Ikutilah segala jejak langkahku. Gata Umar ka na tangieng lôn jak-jak lam donya nyoe, artinya perbuatan lôn, kejadian lôn, kiban kehidupan lôn dalam donya ka na takalon uroe malam. Nah, peubuet gata lagée lôn peubuet. Nyan ayat hadih Nabi nan teupat idong. Bak ayat nyang geubaca lé gurée beuet Quran bunoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Kiban cara nyang geukheun deungon ikot Nabi? Pada Nabi itu ada teladan. Adakah kita mampu menteladaninya? Tidak semua orang mampu menteladani Rasulullah, kecuali orang-orang yang setuju dengan keputusan Allah, kecuali orang-orang yang percaya ada hari kiamat, artinya percaya dengan semua yang ada pada hari kiamat. Merekalah yang ikut Nabi. Itanyoe tapeugah umat Nabi Muhammad. Ka beutôi, meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, seutôt lagée Nabi Muhammad. Man ék-ék taseutôt. Gohlom teuntée ék, sabab ureuëng nyang ék seutôt Nabi Muhammad, nyang ék meuteladankan Nabi Muhammad. Kiban makna teladankan? Lagée geupeugah bak Saidina Umar, "Ikot lagée lôn peubuet, amalkan lagée lôn peugah, cintailah nyang lôn cinta, bencilah nyang lôn benci, jagalah nyang lôn jaga." Padub macam? Ikot Nabi. Amai lagée Nabi peubuet, sayang lagée Nabi sayang, benci lagée Nabi benci, dan jaga nyang Nabi jaga. Limong macam, ék tapeubuet lagée geupeugah Nabi, nyan ka nyoe tanyoe ureuëng sayang keu Rasulullah. Lé Saidina Umar geutanyong, "Ya Rasul, bagaimana caranya?" Ka geupeugah Nabi. Allah Taala neupeugah, cara ka na, tapeubuet ék-ék, gohlom teuntée. Barô ék nyang peurtama tanyoe, percayalah kita akan bertemu dengan Allah, mengharapkan ridha Allah. Nyang keudua, ureuëng ék ikot Nabi nyang neupeugah lé Allah adalah ureuëng nyang percaya kepada uroe kiamat. Mandum tanyoe tapatéh kepada uroe kiamat. Mandum tanyoe tapercaya kiamat nyan na. Tapi kon ék sekedar percaya na kiamat. Nyang geukheun percaya kepada uroe kiamat, kita percaya bukan sekedar kiamat, tapi pada hari kiamat itu ada neraka. Uroe kiamat na syeuruga, uroe kiamat na tutoe siratal mustaqim, uroe kiamat na ié krueng Kal Kausar, uroe kiamat na mizan, uroe kiamat na hisab, uroe kiamat na nikmat, uroe kiamat na azeub, uroe kiamat na syafaat Nabi, uroe kiamat na mahsyar, dan lain sebagainya. Na tapercaya tanyoe keunan? Meunyoe tapeugah tapatéh na uroe kiamat, berarti tanyoe tapatéh na neuraka. Meunyoe tanyoe tapeugah tapatéh neuraka, pakon hingga deungon detik ini kita masih berbuat bék peungeut-peungeut teungku. Kan Allah Taala beungéh keu geutanyoe geujak tiek tanyoe lam neuraka. Tanyoe kureueng aja droe teuh. Lheueh tapeugah na neuraka, lam neuraka talop. Meunyoe patéh na kiamat, berarti patéh na neuraka. Meunyoe patéh na neuraka, bék peubuet desya. Meukiban cara, pakon meudaleh neuraka deungon desya? Karena nyang dipreh lé neuraka, makanan neuraka, nyang dipreh lé neuraka adalah desya. Meunyoe ureuëng hana desya, hana tamong dalam neuraka. Kiban cara bék tapeubuet desya? Cara bék peubuet desya lagée geupeugah dalam Al-Qur'an, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Meunyoe peureulée bék lé tapeubuet desya, seumbahyang bék lé tinggai-tinggai. Oi lôn na kuseumayang sabe, tapi desya mantong roh kupeubuet. Nyan na seumbahyang berarti nyang hana beres. Nilai seumbahyang geutanyoe gohlom geutueng lé Allah, sama deungon payah tajak beuet lom, bék piôh-piôh tabeuet, sampai tanyoe jeuet lagée nyang neuyue lé Allah. Uroe kiamat na neuraka, na syeuruga. Meunyoe tayakin na syeuruga, berusahalah untuk tamong dalam syeuruga. Óh lheueh nyan na tutoe siratal mustaqim. Tanyoe akan tajak ateueh tutoe nyan. Kiban cara tajak, padahai apui tutoe nyan ibalot lé apui. Talôb teungku lam apui singoh tajak. Apui neuraka lewat tutoe, tanyoe tajak ateueh tutoe, i ateueh ulée tanyoe apui, apui neuraka trok u ateueh, meulet-let lidah neuraka. Kiban cara tajak? Nabi neupeugah, "Salawatu alayya fid dunya, salawatikum alayya fid dunya, fahuwa nurun ala sirat." Seulaweuet gata, hai hamba Allah, hai umat, meunyoe gata na tameuseulaweuet keu lôn dalam donya, uroe kiamat singoh tuboh gata aman daripada lidah neuraka. Meunyoe tanyoe tapatéh na tutoe siratal mustaqim, tutoe nyan geupeuduek ateueh neuraka, i tanyoe yo-yo galak bak tajak, maka peuseulamat droe. Kiban cara peuseulamat? Perbanyaklah selawat kepada Nabi Muhammad. Bék piôh-piôh tameuseulaweuet, beu le seulaweuet. Seulaweuet peue-peue nyang mudah. Sallallahu ala Muhammad jeuet cit. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Peue atra nyang jeuet teuh. Beujai, han sép sigoe, han sép 10 goe, han sép 100 goe. Karena nyan modal geutanyoe singoh tajak ateueh tutoe siratal mustaqim. Soe nyang tem meuseulaweuet? Nyang patéh na tutoe nyan. Soe nyang patéh tutoe nyan? Ureuëng nyang na iman. Na ureuëng geupeugah droe geumeuiman, ata nyan tan geupeubuet. Itu namanya munafik. Pembohong namanya. Semoga geutanyoe han rôh dalam kawan nyan. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa salihin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya 'oh noe leubeh dan kureueng lôn tuan lagée ma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.